persembahan dari Putri Putri Family. Tari khas Keraton Sumenep yang berjudul Ghellâng Ghellâng Soko. Soko. Èngghi. Siap. Ibrahim. Tabuwi kan? Taron, Him. Ya logo, Pak. Yo. Jadi ya sepa. Jadi pokok endâ, Pak. Anape? Anape? Ngangsor kèya, Bu, ya. Him. Dâlem. Mon malemma, Pak Ahyar lakar aberri' sèkedhân kanca-kanca. Biasana? Maksodda malemma kan ta' samporna, tadâ' tarina. Tadâ' tarina. Sanonto. Dhâddhi èolang. Lah. Dhâddhi èolang. Bânnè ghun, bânnè ghun. Mandhâr tadâ' èkedhânna ma' atosanna èwâghi. Atosanna akarjâ sakalèyan, Pak Ahyar. Mani-mani syuting sih. Sih, sanèka Pak Ahyar, mon tadâ' pèssè kènè'na, bân bitong tong duwâ', tello', empa', lèma', Ibu Sani, ennem, mandhâr tadâ' kèya èkedhânna. Oh, oke. Nèka èbâghi ka saponapa orèng. Wah, sip. Bârâmma. Nèko pas sakèng lè'-kolè' tadâ'. Maksodda 200-an. Jhâ' ghellâ'. Ghellâ' èbèrri'ana 50 idhâ, Mak, buru. Sala, ta'. Pak noro' sè 20 sèngko'. Yâ, yâ, entar apa sè bâ'na kadhibi' sè bâbâ. Iyâ. Syuting. Iyâ. Èbèrri'ana 50 ta' endâ', ghâghâr nyorot. Eh? Nyorot. Bhunten. Jhâ' andi' nang ko' laèn. Oh. Pangèjhungnga ghâllu, yâ, Nang. Iyâ, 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 Lè', iyâ. Pangèjhung ghâllu, Lè'. Nyo'on èdhi kong-langkong dâ' para seppo ngèjhungana kaulâ dhungan Pak Ahyar. Sè bulâ teppa', Kang. 20 ghi. Empon adin. Napè polè Ibu Sani, Ibu Sani, Sani. Malar moghâ ma' samporna Pak Ahyar, Ibu Sani ma' samporna. Ngèrèng sadhâjâ lèbur-lèbur kong-langkong sè bâdâ lambâng mèsem Karaton Anyar. Arè samangkèn, kor salamet teppa', sampè' dhâggi' malem malar moghâ salamet. Iyâ. Anè ponakanna Pak Ahyar, Lè'. Mon adhika, mat saèdi serga Rajawali. Adhika ma' empal ngèrèng ka' berat Mat saèdi. Nèko pessen dâri Pak Ahyar jhughân Bu Sani. Ka'atora dâ' Pangaji Waris jhughân Hendrianto. Napè polè andi' jhughân Ernawati. Kong-langkong dâ' tarètan sè teppa'an. Jhughân Ka' Wardi jhughân Mbak Yati, abillai karjana Pak Ahyar jhughân Ibu Sani. Sani. Bapak Nur, Lè'. Pak Wardi. Napè polè Pak Nur jhughân Bu Ennom. Padâ ngaberrâ' karjana Pak Ahyar jhughân Ibu Sani. Nèko Loboles sè bâdâ lambâng mèsem keluarga besar. Nèko bâdâ Sunan Pahlawan Cak Berakman sè dâri Beringin jhughân pon alongghu. Anèko ma' ampon ngèrèng-ngèrèng. Kalangkong Pak Nur. Mara nangghâ' Putri Family, Sunan Pak Wawan. Sakalangkong, Mbak, sakalangkong Cak Wardi, saya juga. Iyâ, anèka, Lè'. Duh. Cak Wardi, koordinator karjana Pak Ahyar. Pak Anur, nèko pon ngèrèng. Bilâ Pak Ahyar, Ibu Sa'ani, sanonto kellar akarja, ana' duwâ' pon ajhâr-jhâjhâr è kowadhi Ramayana. Pas èsoting rowa Nusantara, Pak Ahyar. Wa'na jâgâna Putri Family. Wa' asona Nusantara sè sarèyang Ibrahim. Oh, nèko bisanna, Lè'. Sendal èberri' pèssè 100, sè 100 pon ètarèma ma' Sa'ani. Duh, anèka pottrana, Lè'. Sè sabâlâ sennengnga pon tadâ' padâ. Pak Kalèbun Ajis Ghazali pon ngèrèma. Nèko Pak Kalèbun, Lè'. Ajis Ghazali. Sakalangkong rèng Kumuljo paparèngnga. Ibrahim. Halo, Cak. Pak Kalèbun, Lè'. Aji Ghazali, Lè'. Pak Aji Ghazali, Kalèbun Tanah Air. Oke. Mon panèka Pak Aji Ghazali sè èkoca' Kalèbun Matana Air, arè sanonto nyeppowè ma' kaluwarga. Ida Gandel. Mbak Yati, jhughân nèko mon ngèrèm, Lè'. Kak Wardi jhughân ta' katèngghâlan, kèpona Pak Nur, Bu Nur. Sadhâjâ tamoy pon padâ alongghu, Ahmad, Mbak Aros, Duta Angkong Palerres Sakti, Pak Aji Singket, Kalèbun Kembar jhughân Pak Kalèbun Mundelir. Napa polè Kak Saidan jhughân Rokan Bulkar. Napa polè Katuana Tete Salap Alap Hamid, sadhâjâna pon masra'aghi Pak Mangkok Palerres. Mat Saedi, Serja Prajawali, pon ngèrèm. Sè sabâlâ padâ lo'-apolong, apolong. Iyâ, Pak Ahyar, Lè', moso Ibu Sani, tekka hajat arè satèya. Putri Family. Dhâri Tanjung nèka pon ngèrèm, Lè'. Ghânèka Juhri. Asero bhunga. Juhri dhâri Karoko Langsar, sè andi' Gua Mandaliyah, nèka budiyânna. Nèka Juhri jhughân ampon ngèrèm sanawati. Najan jhâu è Jakarta Juhri, Ayo. Pak Wardi, Lè'. Wardi, pon ngèrèm bali.